إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أمي إيرو بدرزاق وياسسية دوامكن درزامة إيرو مثلا ما شركة شرك چیه و مشرک کیه. درزامة یا بری ما معناه توحید گوت، معناه لا إله إلا الله چیه و شرطه ده اف توحیده ما وری قبول کردن ما گوت، ما گوت هشت شرط توحید هنا. وقتی یک شرط کوي توحید نکه او توحید انسان نای قبول کردن. ما مثالك جداد ما قلت وكا انسانك هري مش بكي بري خو بدي قبله زمانه ميجي هاتبه، اما شرط كتني ناكي دست الميج ناگره، اما ميج كا زحف خوشت كي هيدي كا ميشت كي او ميجاوي ناي قبول کردن. چما؟ چونكي شرط كي تنه ميجي قبول نکرد. و توحيدي وقتك شرط كي جواحش شرطا قبول نكي توحيدا انسان ناي قبول کردن. İnşallah vega çilo وقتی انسان دستلمج بگره تشت هنه دستلمجاوی انسانی خرات کن. وقت مثلا هر توالت مجبور دستلمجا خود سنو بگره. توحید جی تشت هنه او توحیدات خرات کن. دوا هشت شرطا آنیجه لكن تتشكيت که او توحید کاری خرابه. و چه توحیدا انسان خرات که شرکه. شرک توحيدا إنسان خرات كي. ميزن قرآن دا سورة لقمان دا لقمان عليه السلام دباكي كوري خوا نصيحة دي كوري خوا دبيجي يا بني لا تشرك بالله، أي كوري ما قارشي الله شرك نكا. چما؟ إن الشرك لظلم عظيم. چونك الشرك ظلمة هري مزنة، شرك ظلمة مزنة. ور لقمان نابیجی کره خوی بچوک ای کره مواره جمع پیشی بیاد یا خو که قارشی دی باوی خو قنج با مکتبه خو بخوینه ببه دکتور حقی کسی کی نخوان. لقمان وقت چتا نابیجی چونکه وقتی انسان شرک بکه انسان کی قنج به عملیت ناین قبول کردن. ذاتا عملیت ناین قبول کردن. چه قاسی انسان کی قنج به انسان وقتی شرک بکه او عملیت ناین قبول کردن. ایت نصیحتا دی کره خود بجی يا بني لا تشرك بالله، اي كريمه شرك نكا. چما؟ چون الشرك ظلمه. اف نصيحتا لقمان دي كوري خو همو صحابه جدانا كوري خو تابعين صحابه وقتی زاروك دعال ما اشتغاليه ايك اشتغاليه گو دعال ما زاروكا آمنت بالله وكفرت بالطاغوت. از خدي يقينتكم از الله ايمانتكم و از طاغوت ردتكم. اف شرك اف لقمان دبيجي اف معناه في الشركة چیه؟ مثلا ور بيجي الشرك چیه؟ يك زف حسك اف مثلا شرك شرك شرك، اما معناه الشركة چیه؟ ربي ما قرآن ده في معناه الشركة بيجي ما دبيجي فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. ون نتشتكي وكا خدي زن بكن نتشتكي همبري خدي بكن نتشتكي مقايسة خدي بكن. هل بكم فاتش تازانن ربي ما قرآن دت بيجي يعني نتشكي وكا خدي بكن. آيات جديدة ربي ما تبيجي. Ve minen nasi men yettexizu min dûnillâhi endaden. Neqeba we de însan hene tiştna weke Xwedê zem dikin. Hemberî Xwedê dikin, yanî muqayesî Xwedê dikin. Ew însan çi dikin? Yuhibbûnehum ke hubbillah. Çilo hiş Xwedê dikin, hiş wî tiştê dî jî dikin. Weke hiş Xwedê dikin, hiş wî dikin. Yanî şirk mesela guven, tirs, xwastin, çi bê xem nake. Hizkirtin bê, hûn hiz, hûn çiqas hiş Xwedê bikin, hûn rajin tişt nedî, însanek bê, xem nake çi bê. Weke hev, hûn hiş wa bikin, guvenmîş bibin, hûn wa bitirsin, ha ev îşte şirk e. Tişkî hemberî Xwedê bikin, ev nake şirk e. Şirk însan yeqîn bike fêda tişt nedî yên qeweta tişkî dî weke ya Xwedê heye. Şirk însan rabê Sifatê ê ku tek ji bona Xwedê ne, tek heqê Xwedê ne, rajê bidê însanke dî, rajê bidine tişte dî ev şirk e. Şirk, emel ê ku tek Rebbê me heq dike qarşî wî bike. Emel ê ku tek yek ji bona Xwedakê dike, ji bona Allah dike, yek ji bona hineke dî bike, ha ev nake şirk e. Tamam. Di çeşîtê şirkê hene. Yek, mesela însanek tê dibêje çêlek xwedayê min e. Ev şirk e. Mesela ev Hindû tên dibêje çêlek xwedayê min e. Ev şirk e. Çünkü a çi dibêje ev xwedayê min e. Ya mesela İsa, filah dibêjine İsa xwedayê me ye. Nelo. Ev açık şirk e. Ya mesela ev Buda tên dibêjine ev Buda, ev put xwedayê me ye. Ha ev açık ev şirk e. Ya di dua çi ye? Şirka di dua, tu nabêjî ev Xwedayê min e, ema tu sifatê êgo, sifatê Rebbê me tu dirajiyê tu dê wî însanê. Tu dirajî wa sifata tu didê wî. Ya mesela hereket, davranîş êgo tu aslında tek ji bona Xwedê dikê, tu ji bona wî dikê, ev şirk e. Û tarîxa însana de şirka pêşî wiqa nebû. En fazla şirka di dua Neqeba însana de hebû. Însan hep Xwedê yeqîn dikirtin, digotin em Allah îman dikin. Lakîn eme dirabûn, sifat ê ku ji bona Xwedê bûn, dane însanê dî jî. Hereket, davranîş ê ku qarşê Xwedê dikirtin, qarşê wayê dî jî dikirtin. En fazla ev bû. Ez ê vêga înşallah di do mîsala dime we. Sê mîsal ez ê dime we. De hûn vê mesela di duaya şirkê ê ku heqeten bijin em Xwedê yeqîn dikin, em Xwedê îman dikin, lakin em şirk dikin. Sê mîsala ez ê dime we de hûn vê meselê fehm bikin. Pêşî meyzinin sifatka Xwedê mesela Rabbê me me daye dinyayê. Rabbê me heq dike qanûna derxê, hukum bike. Vêga mesela însanek werê Qarşî Rebbê me û bêje ez ê ez jî qanûna derxim, ev ne caiz e. Çima? Rebbê me Qur'ana dibêje, Înil hukmu illa lillah. Heqê ku qanûna bidê, ê ku hukma bidê destê Xwedê de ye. Emera ella ta'budu illa iyya. Rebbê me emir daye we, win ji tek wî re îbadetê bikin. Zalike dînul qayyim welakin ekseren nasi la ya'lemun. Ev dînê heq e, ev dînê doğru ye ama ekserê însana vê nakê nizanin. Yani Rabbê me vir dibêje heqê qanûna tek ez karime bidim. Yani û ne insan, insan hatine dinyayê ne de qanûna çi, insan hatine dinyayê de qanûnê Xwedê tabî îtaat bikin. Çilo azman û erd Çi xweşik dimeşê, ro û şev, av û baran hemû tam dimeşê. Yani ne xetekik heye. Çima? Çünkü hemû tişt dinyayê de bin qanûnê Xwedê de ne. İnsan wextê rabe qanûnê Xwedê uygulamiş bike, wa qanûna şerîata Rabbê me bixe heyata xwe de, heyata wî însanî dewlet bi kî bê wir nema problem hene. İnsan nema nêza dimirin, insan ne têne zulm, têne bin zulmê, edalet wir heye. Em wextê insan tên qanûna dênin, insan pey nefsa xwe de çin. Pey re çi dibê? İnsan weke nefsa xwe din zulm tê, insan nêza dimirin, birçî, hemû tişt pere tê. Rabbê me dibêje ez tek qanûna karim bidim. Ê mesela vêga Sûre Kehf de Rabbê me dibêje, Wela yuşriku fî hukmihî eheda. Dewam dibêje, Ez wextê qanûna bidim, ez hevala û dosta hîç qebûl nakim. Yanî Rabbê me dibêje, min neraşte şerîk ji bona xwe wextê ez qanûna bidim, yanî temam reîsê dewleta jî karine qanûna bidin. Rabbê me dibêje, min tişkî wilo hîç qebûl nekirtiye. Wela yuşriku fî hukmihî eheda. Rabbê me ne kesikî ne yekî ji we hukma xwe de qebûl dike. Ha ha, Rabbê me dibêje, temam, heqê qanûna tek destê wî de ne. Û şerîka jî qebûl nekirite, ê vêga çi bê mesela însanek werê û vêga qanûna derxê mesela weke Rabbê me ew însan çi dibê? Rabbê me dibêje ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Însanek werê qanûna derxê ne şerîata Rabbê me uygulamiş bike ew însan dibê muşrîk, ew însan dibê kafir. Ev ayet e. Ev hemû em ne serê xwe de dibêjin. Ev hemû ayetê Quranê de ne. Hûn kane Maîde sûresî vekin, hûn kane sûre Yûsuf 40 vekin, hûn kane sûre Kehf 26. Ev hemû Quran in. Yanî ev ne fikrê me ne. Ra em Quranê vekin meyzinin. Tamam. Yanî însanek ê ku vêga were qanûna derxê çi dibêje aslında ew sifatê Xwedê ê sifatê Allah ê ku tek karê qanûna bidê dirajê ji bona xwe dibêje ez jî karim bidim, ez jî heq dikim. Halbûkî Rabbê me vê qebûl nake. Ew însan dibê çi? Dibê taxût. Xwe weke Xwedê dibîne. Tamam. Ew însan bûye kafir. Kîjan reîsê dewletê bê, navê wî Ehmed bê, navê wî Hesen bê, navê wî Elî bê, kî bê xem nake. Rabbê me kî bê qebûl nake. Û dewletke Îslamê vî çaxî nemaye. Tamam. Vêga çi dibê însan mesela were û raa xwe bide wî însanê. Nilo. Mesela ez têm, ez pey wî de diçim, pey wî reîs de diçim. Ez ra xwe dime wan. Çi dibe? Rabbê me dibêje ew însan ha îşte ew. Ew dibe muşrîk, ew şirk dike. Çima? Çunkî ew ji bo navê îbadet kir. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjin ya aza tu vêga tu dibêjî ema îbadet ma kî qarşê wa rukû û secde dike? Ne kes tê qarşê reîsa rukû secde dike. Ma tu çima dibêjî şirk e yanî ma kî re îbadet kirtiye? Meyzin Allah sure Tewbe de sûyekê ayeta sûyekê dibêje اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ربي ما dibêje Hristiyan filla hatine û rahîbê xwe, papazê xwe xistine Xwedayê xwe û Îsa jî xistine Xwedayê xwe. Halbûkî Rabbê me emir daye we tek Xwedayê heq yeqîn bikin, îman bikin. Wextê ev Zemahşerî dibêje rîvayet ke wextê sehabe wir dirûn wextê ev ayetê Adî İbni Hatem heye sehabeya dibêje çi cem ya diçe cem Resulullah dibêje ya Resulullah ev ayet hatiye tamam ez yeqîn dikim ema wextê ez berî vêga Hristiyan bûm me tişkî wilo hîç nedikir me rahîbê xwe me papasê xwe me hîç nediraşte Xwedayê xwe me negote hûn Xwedayê we ne me ware secde me rukû me ware hîç nedikir. Ew jî dibêje belkî rukû secde îbadet e. Resulullah vê nake dibêje wa tiştê heram helal dikirtin win jî pay wa de diçûn erê me wilo dikir. Wa tiştê helal jî heram digirtin win jî pay wa de diçûn erê ya Resulullah. Ha işte ev îbadet e. Ha ev nake îbadet bû, ha ev nake şirk bû. Çima Resulullah vê dibêje? Çünkü deverik tağut heye. Raştiye sıfatê Xwedê dibêje ez jî karim weke Xwedê bidim. Xwedê çilo dê ez jî karim. Xwe weke Xwedê radike vî terefî Rabbê me ya. Ê vêga însanek vira ya dê pey şerîata Rabbê xwe de çi yan dê pey vî reîs bên kî bi dê pey wî de çi. Destê te de ye. İnsanê berî vêga jî mesela qanûn derxistin tiştê heram helal dikirdin. Weke îro ya faiz helal e, zina helal e, şerab helal e, hemû tiştê heram helal, tiştê helal jî heram in. Dînê İslam bin zulmê de ye, yek nikare serbest yaşamış bike. Ha ha, ê vêga ev taraf ki tağut dike, taraf ki Allah ya. Hûn kîjanê qebûl dikin? Hûn raa xwe bidine wî, hûn vekaleta xwe bidine wî, hûn pey vî de herin, hûn dikevine şirkê. Mezê Rabbê me Sûre Yasin bijê Elem ahad ileykum ya beni Adem ella ta'budu şeytan innehu lekum aduwwun mubin. Roja qiyametê wextê insan rabin ew ê Rabbê me bêje ey beni Adem ey insan we çima şeytan re îbadet kir? Ma min negotibû we şeytan re îbadet nekin ew ji bo nawe düşmankî açiq e. Vêga kî şeytan re îbadet dike? Kî vêga ji bona şeytan rukû secde dike, dua ji bona şeytan dike? Tişkî wila heye? Ev zatanîst hene ama ev vê ayetê de mesela ne zatanîst in. Kes heye şeytan re îbadet dike? Nîne. Manaya wê çi ye? Pey şeytan re çûne. Terefik Rabbê me ye, terefik şeytan e. Hûn pey kî diherin? Hûn bêjine kî önderê me ne, kî biznê me ye, kî çikê me ye? Em hûn pey kî diherin? Ew jî qarşê Rabbê we bê. Ew jî ne Musliman bê qarşê Rabbê we bê tağut bê. Ha ev nake şirk e. Çima? Çünkü. Ew însan sifatê Xwedê raştiye û hûn jî pey wî de diçin. Ev şirk e. Tamam. Mîsala di dûa şirk çilo dibe? Û yeqîn kin ew însanê ê ku raa xwe didin tiştê wilo dikin, dibêjin em musliman in. Dibêjin em Xwedê jî yeqîn dikin. Ev zaten sifatê hemû muşrika ye. Ya di dûa, çilo însan dibê muşrik. Bê ku bêje ev Xwedayê min e, yên dibêje Allah Xwedayê min e, lakîn sifatê Xwedê dê însan e yên didê hineka, yan hereketa ê ku qarşê Xwedê gelekêk bike ji bona însana dikin. Mîsala di dua çilo însan şirk dikin, mesela însanê şêx. Vêga mesela hinek hene dibêjine ya here cem mesela min tobe ez xwe me tobe bikim. Hene cem wî şêxî hene wir ew ê toba we qebûl ke. Ya tu here cem wî ew ê qebûl ke. Hene cemê. Halbuki Rabbê me Kur'an de dibêje ve ennel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi eheda. Camî hemû yê Xwedê ne. Dua ji kesikî Xwedê pê ve nekin. Ev ayet e. Çima dua îbadet e. Ê vê gaz her me mesle cem hineka ez bêjime ey filan filan ez tobe dikim raja toba min qebûl bike bibe cem Xwedê ev çi ye? Ev şirk e. Çünkü Rabbê me tek vê vanakê qebûl dike. Ayet ke dî Rabbê me dibêje Qul id'u lezîne ze'emtum min dûnillah. Bak ne hemûka ê ku hûn ware dua dikin Xwedê pê ve. Tamam bak ne hemûka, bak ne şêx, bak ne wa, bak ne kîjana, bak ne hemûka, ama ne bak ne Xwedê. Tamam. Wextê hûn dua hineka derî hineka dîre bikin, şêx ev biznê me çîkê me, bak ne wa Rabbê me dibêje. Ber Rabbê me çi dibêje? La yemlîkûne mîthqale zerretin fis semawati we la fil ard. Ne heqê we heye, nikarine weke tozê genim, genim ke tozê wilo, nikarine sema û erd, ezm û ezm û erdê, nikarine tişkî degîş bikin. Belk ne hemû ka gon wara dua dikin. Ê gon bijine belkî fêda we heye, karine weke çîkê we qebûl bikin. Belk ne we, nekarine weke mîsqale zerre Ji ezman û erdê tişkî degîş bikin. Nikane tişkî degîş bikin Rabbê me dibêje. Dewam Rabbê me dibêje ve ma lehum fîhîma min şirkin ve ma lehu minhum min zahir. Û Rabbê me hîç ne kesikê raşte dîse şerîk. Rabbê me ne vê semayê de raşte şerîk. Ne heqê wa vê erd û ezmanê de çêkirtiye. Mesela însan erd û ezman çêkiribana heqê wa jî hebû. Belkî ew jî karine heqê wa hebû yek wa jî bipirsê. Rabbê me dibêje ne heqê wa vê erd û ezmanê de heye, ne wa çêkirtiye, ne miraştiye wa şerîk e. Yanî di alî min bikin. Aha. Gowro bê yek karê vêga her cem însankî weke min û te. Yek bêje ez xwe me tobe bikim, ez destê te zam bikim, toba min qebûl ke. Tişkî wila heye? Asla nîne. Rabbê me dibêje ev kesik ji ve heq nake û Rabbê me niraşte hevala. Tamam. Mîsala sisiya însan îşev îro diçine cem qebra ji însanê miriye alîkarî, bereket, dixwazine sinavê xwe ê mektebê xilas bikin, ji wa dixwazin. Zarokê wa çinabin diçine ji wa qebra dibêjine ey evliyaullah, ey wilo wilo tu vê zarokê bide min, tu alî min ke, tu îşê min sivike bereket bide min, tu şîfa bide min. Însanê îşev îro wilo dikin. Halbuki tiştê wilo Rabbê me qebûl dike. Mêzin Rabbê me Quran de çi dibêje? His bikin. Ve men edellu mimmen yed'u min dunillahi men la yestecibu lehu ila yevmil qiyameti ve hum an duahim gafilun. Kî ji we delalet ke mezin de ye? Neqeba we de êgo delaleta mezin kî ye? Însanek ê ku dua ji hineka re dike, ê ku ne hisa wî dike, heta roja qiyametê xebera wî bîle nîne ser vê duayê. Rabbê me dibêje, hûn însan, însanê ku dua ji tine cem însanê miriya qebra dikin, çiqa delaleteke mezin didene. Çima ne ew hisa wa dike, heta qiyametê bîle nizane, hîç xebera wî nebû hûn wî re dua dikirtin. Rabbê me dibêje. Roja qiyametê vêca wê însan ew çine cem wî. Mesela ev Hristiyan Îsa kurê Xwedê ye. Îsa gotibû min re wilo bikin. Asla wilo negotine. Evliyaullah Ebdulkadir Geylanî kî bev hemû şêxê ku vefat kirine. Gotine wene cem qebra me ez ê pere arî wekim çikî wilo heye. Asla nîne. Vêca roja qiyametê însanê ku ji wa dixwestin ew ê çine cem wa. Ew ê çine cem wa bêjine ê ka vêca arî meke. Cewaba we çi ye? Cewaba ve îza huşira nasu kâne lehum a'dâen ve kânû bi ve kânû bi îbadetihim kafirûn. Rabbê me dibêje roja qiyametê ew hemû ka dê hev û perê we ew însan çine cemê û ew însan ew bê duşmanê we û ew ê we înkar ke bêje herin ji vir. Yanî hûn vêga şêxa re evliyaullah hûn wa tapmiş dibin. Win aslında sıfatê Xwedê çi ne ê ku Xwedê karê arî we bike. Win didine wa însanê miriye, win ji wa dixwazin, her du ew nikane arî we bikin. Rebbê me dibêje min bixwazin, win diçin win ji wa dixwazin, roja qiyametê ew ê we înkar kin. Ew bêjine win cem me herin, em duşmanê we nin, we şirk kirtiye. Yanî îro win nikane Sifatê Xwedê bide însanê miriye. Ew însan çiqasî însanê qencî bê, ew nikane arî we bikin. Ê ku arî we dike, ê ku bereket û qewet û hemû tiştî bide we, Allah e û ne kesî dî ye. Ne însankî miriye, ne kesik e. Rabbê me ayete dibêje, În ted'uhum la yesme'ûne du'aekum. Win dua bikin, win dua wan re bikin, ew hisa we nakin. Rabbê me dewam bêje, Welew semi'u ma stecabe lekum. Ku hisa dua we jî kirtibane, dîsa dua we nikane qebûl bikin kî. Qeweta wan ya çilo qebûl kin. Rabbê me vê dibêje, subhanallah dibêje, tamam his nakin. His jî bikin. Nikane dua we qebûl bikin. Dewam Rabbê me dibêje, Ve yewmel qiyameti yekfurûne bi şirkikum. Roja qiyametê ew însan wa red dikin, wa înkar dikin. Ew bijne herin we şirk kir. We hûn muşrîk in herin cem me. Weke Îsa ma gotibû min re hîzmet û îbadetê bikin. Na asla. Ew ê Hristiyan roja qiyametê ew bijne Îsa tu Xwedayê me ye. Û ew ê Rabbê me rajî Îsa bêje Îsa tişkî wilo heye. Tu gotiye însan e. Ew bêje wellahî min tişkî wilo negotiye. Ev însan ez ji wa dûr im. Ez ne ji wa me ew ne ji min in. Ev Îsa dibêje, Hemû şêxê me, alimê mezin ê ku vefat kirine, însan çi ji qebra wa, ji wa yardim, wa bereket, şîfa dixwazin. Halbûkî ev hemû sifat, ev hemû destê Rebbê me de ne. Însan diçine ji wa dixwazin, roja qiyametê ew ê hemû bêjine Rebbê xwe, Ya Rebbî em ji wa dûr in, wa ji me dûr ke. Em ne ji ev me hîç tişkî wilo negotiye. Ev şirk e. Şirk. Çilo însan her herê raa xwe bidê însankî taxût, şirk e. Çima? Çunkî ew sifatê Xwedê raştiyê tu jî pey wî de çi. Çilo însanek hûn herine ji însankî sax wî re tobe bikin de toba û bigihê banî, şirk e. Çunkî Rebbê me Hereket ke wilo qebûl nake. Ev hereket gerek hûn tek ji bona Xwedê bikin we ji bona însan kirdiye. Şîrk e. Însan ji qebre hûn yardim bixwazin însanê miriye. Ev şîrk e. Ev mesela ne tewessul e. Hûn her li win ji wî qewetê bixwazin hûn bifikirin fêda wî heye. Yanî ez vêga Xwedê bixwazim ez ê çime qebra Sultan Şêx Mûz Abdulkadir Geylanî kî be ez ê çim ji wa xwazim. Hûn tiştine wilo bikin ev şîrk e. Çima çi win dibêjin win yeqîn dikin kî qeweta wî weke ya Xwedê heye. Çi li Xwedê karî qebûl bike ew jî karin. Halbûkî Rebbê we heye, Rebbê we qewetlî ye, Rebbê we ezîm e, Rebbê we karê hemû duayê we qebûl bike. Ema win ji wî naxwazin. Çima win diçine cem însanê mirî ê ku qeweta we nîne. Çimkî win yeqîn dikin qeweta weke ya Xwedê heye. Ha ev îşte şirk e. Çima we tişkî hemberî Xwedê kirtiye. Ha ev nakê şirk in. Hûn çiqasî bêjin ez musliman im. Ev nayê qebûlkirtin. La tuşrik. Hûn şirk nekin. Însan vêga rabe û şirk bike. Dirajê tiştna ser pişta xwe. Meyzênin ez ê vêga 5 nuqta dime wa însanê muşrik dinyayê çi tê pêşiya wê. 5 nuqta. Û roja qiyametê jî ew tişt nêne serê wî, pêşiya wê. Ez ê wiha jî bêjim. 5 nuqtê însanê muşrik ê gorê pêşiya wî. Însan ê ku şirk bike, qarşî Rabbê xwe şirk bike, çi girtiye? Zalîm e. Însanek ê ku şirk bike zalîm e. Hem de zalîmê herî mezin e. Meztir wî zalîmî nîne. Çima? Zulm çi ye? Zulm yek racî tişkî û ne deynê cihê wê. Ew zulm e. Yen yek heqê tişkî nedê ew zulm e. Yek aslında îbadet û hîzmet tek ji bona Xwedê mecbûr bike. Yek wê nake neke ji herê tiştine dî bixwaze tişkî hemberî Xwedê bike yek heqê Xwedê neda. Însanek heqê Xwedê nedê ê ku te daye dinyayê zulum ke mestir ji vê nake heye? Asla nîne. Yek, zuluma mezin kirtiye. Hem de zulum qarşî xwe jî kirtiye. Mêzên vêga ard û ezmana mêzên Rebbê me değer daye însan. Rebbê me Quranê de dibêje, Weleqed kerremna benî Adem. Me însan ne daye dinyayê, me însan kerem, me değerlî daye dinyayê. Me însan şereflî çêkirtiye. Çima mêzên Erd û azman ji bona însana hatiye çêkirtin. Heywan bin hîzmeta însana de ne. Baran çilo tê rehmet e. Nero behr. Yek çû karî pê gemî herê serê. Çi bê dinya û ezman hemû bin hizmeta însan de ye. Û însan gerek bin hizmeta Xwedê de bê. E însan vêga rabê îbadet Xwedayê xwe re neke, ji va tiştê ku Xwedê wî re hizmet kirtiye wa re îbadet bike, wî însan qarşî xwe jî zulm kirtiye. Aslında değerê xwe dadixê dibêje Ya Rebî ez naxwazim şerefî bim, ez dixwazim bin zîlletê de bim. Değerê xwe dadixê. Halbuki Rebî me dibêje ne tişkî va re îbadet bike, tek me. Min te değerlî çêkirtiye. Ev hemû bin hizmeta te de ye. Ema însan rabe vêga Rabbê xwe terk bike û va tiştê ku Rabbê me ji bona wî hizmet olarak dayê de îbadet bike qarşî xwe jî zulm kirtiye. Dido însanî ê ku şirk bike muşrîk çi tê serê wî? Ew mufterî ye. Yanî îftiracî ye. Însanek ê ku şirk bike îftiracî, derewcî ye. Çimkî Rabbê me dibêje, Wemen yuşrik billah feqed iftera ismen azîma. Ê ku şirk bike qarşî Rabbê xwe derewka, îftiraka mezin avêtê Rabbê xwe. Însan ê ku şirk bike îftiracî û derewcî ye. Sisê, însanek ê ku şirk bike delaletê ye. Çilo delalet mertebe hene, merteba delaletê hene. Mesela karê sapık bê, ema en delaleta dûr, mezin kîjan e? Şirk e. Çimkî Rabbê me ayetê de dibêje, Wemen yuşrik billah feqed dalle dalalen beîdan. Însanek ê ku şirk bike ew dalaletke mezin de ye. Ma ew xistiye dalaletke dûr û mezin de. Yanî însanê şirk dalaletê de ye. Tamam. Çar, müşrik necîs e. Rabbê me Kur'anê de dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû innema muşrikun necesun innemel muşrikun necesun fela yeqrebul mescidel harame ba'de amihim haza. Müşrik ey ku hûn îman dikin, müşrik necîs in. Bere piştî vê salê nema bikevine mescidê heram de. Yanî ne weke vêga hûn destê xwe bidin, ne weke ku hûn herin destê xwe bişon. Ema necîs çilo değersiz e, değera wan nîne. Însanê muşrîk ê ku şirk bike değera wan nîne. Weke necîs e. Cem Xwedê değerê wî hîç nîne. Hîç. Necîs, weke necîs değera wî nebê, pîs bê, însanê ku qarşi Rabbê xwe şirk dike ew jî necîs û pîs e. Pênc, Însanê muşrîk vê dinyayê de tiştê pêşiya wî, însan ê ku şirk bike hep nava tirsê de ye. Hep ditirsê. Heyata wî hîç ne sakîn e. Hep nava tirs û panîkê de ye. Çima? Rabbê me çimkî Quranê de dibêje, Hunefâe lillâhi gayrel muşrikîne bih. Hûn qarşî Rabbê xwe dûrî bin û şirk nekin. Ve men yuşrik billah û kî ê ku şirk bike fekeennemâ xerre mine's-semâi fetextefuhu teyru ew tehwî bihi rîhu fî mekâne sehîq. Însan ê ku şirk bike Rabbê me çilo mîsala wî dê. Weke însanek ê ku ji ezmana bikeve. Ezmana bikeve û çûk werin cesedê wî paramparçe bikin. Yan bakek were û wî bibe deverkî dûr dûr. Vêga wextê hûn carna dirazin, wextê hûn xwe veherin, belkî hûn sanîkê dirazin, sankî hûn ji deverke banî ve hûn dikevin. Belkî hatiye pêşiya we. Sankî hûn deverkê dikevin. Wextê însan wilo ev tê pêşiya wî xewn dibîne, sankî ji deverkê ve dikeve, hemen çavê xwe vedike û qelbê wî panîkê de ye, jûlê dixin. Çima? Çimkî dikeve. Însan ku wextê ji deverkê bikeve bin tirsê de ye. Rabbê me bêje însanê muşrik ji wilo ye. Însan wextê şirk bike sankî ji azmana de dikeve. Heyata wî komple nava tirsê de ye. Hîç nizane wê çi ê serê wî. Heqeten ji wilo ye çunkî însanê mukmîn Rabbê xwe givemiş dibe. Qedera Rabbê xwe teslîm bûye. Zanê riziq ji Rabbê wî ye. Hîç natirsî. Zanê Rabbê wî dostê wî ye. Rabbê wî wî meyzêne. Bewlo însanê mumîn sakîn e. Lakîn însanê muşrîk ne wilo. Însanê muşrîk hep nava tirsê de ye. Çimkî hep qelbê wî ne tetmeîn e. Çimkî ne tam Xwedê guvemiş dibe, ne tam ji Xwedê dixwaze, ji vî vî feyde ku hebe diçê wir. Însanê wilo hep nava tirsê de ne. Însan ê ku şirk bike roja qiyametê çi tê serê wî? Însanê ku şirk bike roja qiyametê wê çi ê serê wî? Wellahî mêzên ev mesela şirkê ev önemli ye. Ev ne tişkê henek e, ev ne tişkê bikenê, ev hîç ne çîk e. Wellahî ev mesela şirk û tewhîd meseleke zehf önemli ye. Meseleke zehf önemli ye. Rabbê me dibêje roja qiyametê însanê ku şirk bike were cem Xwedê Rabbê me ne emelke wî qebûl dike. Hemû emelê ku kirtine Rabbê me wê red ke. Ew ê bêje ez qebûl nakim. Zekata we, rojiya we, hecca we, mêja we hemû emelê we Rabbê me qebûl nake. Rabbê me vê Quranê de dibêje. Dibêje Weleqed Uhiye îleyke we îlellezîne min qeblike, Me gotiye we û ê ku berî we hatibe, ê ku berî hatine, Le în eşrakte le yehbetenne emeluke we le tekûnenne minel xasirîn, Meyzêne dîqat bikin ku hûn şîrk bikin, Rebbê me ew ê tim emelê we xê toz û dûman û roja qiyametê hûn ê winda kin. Ev Rebbê me dibêje. Hûn vêga rabin. Hemû emelê baş bikin, hûn rab mêj bikin, hûn rojî bigirin, hemû emela bikin. Ema şirk nava dînê we de hebe, wellahî, bîllahî, tellahî roja qiyametê hûn ê winda kin. Hemû emelê we ew bine toz dûman. Rokê Ömer, Ömer ibn Xettab pê sehabe derve ye. Wextê Ömer ibn Xettab derve ye, Pê sehabê xwe rahîb dibînin. Hristiyan rahîb. Ew hristiyan jî zehf betilî xuya dike. Yani taban xuya dike. Rûyê wî bûye zer. Çünkü xwarin nexwartiye. Çünkü hizmetê Xwedê re dike, îbadet Xwedê re dike. Ama hristiyan e. Bare Ömer digrî. Hêstirê Ömer tê Ömer digrî. Bare dibêjin ya Emîrul Mumînîn çima tu digrî? Dibêje ev ayet hatiye bîra min. Amiletun nasibe tesla naren hamiye. Îş kirtiye, emel kirtiye, emel kirtiye, emel kirtiye lakin tesla naren hamiye. Cihê wî dîsa agirê cehnemê ye. Hemû emelê wî bûne boş, winda kirtin. Çima wilo dibêje Omer? Çimkî ew Hristiyan bû. Ew şirk kirtibû. Çimkî tewhîd ne qelbê wî de bû, ne ser dînê îslamê bû, gotiye ew ê hemû emelê wî bine toz û dûman. Tamam. Însanek ê ku şirk bike hemû emelê wî ew kevine boş. Bawlo Luqman pêşî gote kurê xwe ey kurê min dîqat bike. Hîç şirk neke çunke ew hemû emelê te ev hemelê ku tu vêga bike ew ê nexwe boş bin. Berî emela bike dibêje dîqat bike. Bawlo însanê ku şirk bike hemû emelê we, te'ba we 20 sal, 100 sal, 40 sal, 50 sal îbadet bikin ew bine toz û dûman. Roja qiyametê çi tê pêşiya muşrik, dirûma wî çilo ya di dûa, Xwedê wî afetmiş nake. Rabbê me wî nake afetmiş nake. Rabbê me di Qur'an de dibêje Inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi ve yaghfiru dune zalika limen yasha. Rabbê me dibêje Allah insanek ê ku şirk bike, şirkê asla ve asla qebûl nake. Allah şirkê asla qebûl nake. As, Allah şirkê asla afet, afetmiş nake. Bin wir de çi hebe Allah kare afetmiş bike. Ayet heye. Ev Rabbê me dibêje. Însan hene vêga dibêjine a tu wilo dibêje ew Xwedê afetmiş ke, Xwedê wê ke yani çilo na ya ma tiştî wilo heye. Yani sanki dîn oyuncaq e û diraje pişta xwe li sivik diştexilin, xeberê sozê sivik dibêjin, nizane her bokî çi dibêjin. Her bokî emelê we Xwedê we afetmiş nake. Rabbê me soz dê Quran de. Ez soz didime we. Ez vê nake, afetmiş nakim. Û mezin roja qiyametê ew ê Rabbê me vê ênê bîra însanê ku şirk kirtine. Ew ê Allah vê ênê bîra însanê ku şirk kirtine. Ew ê Rabbê me bêje roja qiyametê ya İbn Adem ey zar ey kurê Adem zarokê Adem ey însan inneke lew eteyteni bi qurabil ardi xetaya thumma laqite la tushrik bi şey'en le eteyteke bi qurabiha mağfira. Ey însan, goti hatibane cem min, çilo ax dinyayê heye, weke weke ax çiqa dinyayê heye, wilqa gunhê te hebana, tu hatibane cem min, ema tu şirk qarşî min nekirtibana, ez ê pê eynî tu gunhê xwe wilo hatiye cem min, ez ê wilo pê şekilke wilo, ez ê mexfiret, ez ê hemû ka efetmiş kirtibana, ez ê pê wilqa ax ê ku dinyayê heye, te efetmiş kirtibana. Yani Rabbê me dibêje wextê însanek gunhê we neheta ezmana ema şirk neke were cem Xwedayê xwe rehmeta Rabbê me mezin e. Mezin e. Ew Xwedê wê afetmiş ke. Ama însan wextê şirk bike Rabbê me wê afetmiş nake. Û heqeten Buxarî û Muslim de Enes bin Malik vê nakê rivayet ke dibêje Roja qiyamet ew Rabbê me raje ew însanê ku cehenemê de cehenemê de. Ezaba en sivik, ezaba sivik dixwe, tamam. Yani cehennem mertebe mertebe ne xwarê zalim û munafiq in û banî însanê ku tamam müşrik kafir bûn ama ne düşmanê İslam bûn. Yani ezaba sivik dixwe. Ew ê Rabbê me bêjî wî ey filan filan ku vêga malê dinyayê û dinya destê te de bana dê hemûka feda kirtibana da te ji vê agirê cehennemê xilas bana ew bêje erê ya Rabbî wellahî ez ê hemûka feda kirtibana. Allah bêje ey însan min tişkî wilo min tişkî wilo ji te nexwest. Min tişkî wilo qasî zor te nexwest. Min tek tişkî siviktir te dixwest. Wextê tu berî werî dinyayê tu soz dabû min qal û bela de tu soz da tu şêk nakê dê tek min îbadetê kê. Min tek vê nakê dixwest. Min ne az dinya û malê te hemûkî dixwest. Min ne tiştekî dixwest. Min tek dixwest tu qarşî min şêk nekê. Min tişkî siviktir dixwest. Wellahî roja qiyametê însanê ku şirk bike Xwedê wî afet miş nake û ew ê kevê cehenemê de. Sisê roja qiyametê ew ê çi ê serê muşrik, dirûma muşrik çilo ye însanê ku şirk bike ew ê însanê şirk ew ê ê ew ê cem Xwedê ew ê bêje ya Rabbî Ez Musluman im, ew ê Allah bêje tu şêr kirtiya, emelê te hemû tiştê te bikevin, bikeve agirê cehenemê. Cennet ji bo navî heram e. Rabbê me Quran de dibêje, İnnehu men yuşrik billah feqed harramallahu aleyhi cenne. İnsanek êgo şirk bike, Allah ji bo navî cennet heram kirtiye. Ve me'wahum nar. Û cihê wî agirê cehenemê ye. Yanî cennet heram e, ne Xwedê efetmiş dike û hemû emelê wê bine toz dûman. Ew ê însanê ew bêjine, Wellahî we ma kunna mine muşrikîn. Ya Rabbî em ne muşrîk bûn. Me îbadet te re dikir. Me digote Allah, Allah, Allah. Me te re tek rojî digirt. Ya Rabbî em ne muşrîk bûn. Allah ew bêje na, win muşrîk bûn. Ez vê nakê qebûl nakim. Min hep digote we, hep Qur'ana xwe de, hep min însan dişiyand nasîhat peygamber, we his nedikir, we qebûl nedikir. Win îşev na ez toba we afetmiş dikim, na hûn ê kevine cenneta min de, na emelê we ez qebûl dikim. Hemû di min e toz dûman. Meyzinin peygamberê ku hatine hemû aslında heyata xwe de tek vê tewhîd digote însana. Meyzin Luqman bê, Şuayb bê, ey kîjan peygamber wextê navaya taxê de bûn berî vefat bikin digotine hep digotine însanê cemê taxê wa digotine wa Ma te'budûne min ba'dî, Hûn ê pişt min re hûn ê kî re hîzmet û îbadet dikin? Hep vê digotin, Wela temûtunne îlla we entum muslimûn, û canê xwe nedin, canê xwe tek ser dînê Îslam bidin, musliman bin. Wextê hûn canê xwe bidin û muşrik bin, hûn ê winda kin. Çimkî vanakê zanêbûn roja qiyametê cehennem ji bo nava ye. Wextê hûn canê xwe bidin ser dînê Îslamê bidin, musliman olarak Vefat bikin. Hemû sehabe ve digotin. Peygamberê me heta wextê navayê ta xwe doşeka xwe ya mirinê de bû. Nikarê herê mêjê, nikarê herê camiyê, çavê xwe vedikê û vê xeberê dibêje. La'anallahu l-yehude wen-nesara. Xwedê lanet û Xwedê laneta Xwedê ser Yehudî û fillaha û Hristiyana bê. Îttexazu qubura enbiyai mesacid. Raştina Qebra peygamberê xwe û xistine camî, xistine cihê dua, xistine cihê îbadetê de. Win wilo nekin. Peygamber çi dike? Berî bimrê dixwaze diriyê şirkê de însanê wan nekevine şirkê, dîqat bikin, nebine weke Yehûdî û Hristiyan, laneta Xwedê ser wa bê. Çunkî qebra peygamber xistine camî, xistine cihê îbadetê de. Îşev însanê me çi dikin? Îro însanê me ka mêzin in? Ne eynî wilo kirine. Diçine ji wa îbadetê dikin, diçine wa wa çîka cila wa ve dikin, bez, bezê şîn bin wa ve dikin û dibêjin ya ez dixwazim ev vê vê ji te wilo dikin û diçin. Ev nake şîrk e. Ev şîrk e. Şêxê me berê vê re digot, şîrk ne dîwar e, wextê bikeve wilo dengê mezin dike û tiştek ew bê. Şîrk ne wilo ye. Hûn pêxeber ke tenê hûn dînê Îslamê derdikevin. Emel ke tenê hûn ê dînê Îslamê derkevin. Mecbûrek tewhîda xwe mudafa bike. Însan mecbûr vê tewhîda xwe mudafa bike. 24 saet şeytan dora me hene. Şeytanê cinnî û însan e. Û hemû tek tişkî te dixwazin. Naxwazin te herama bikin. Tu şirk bikî. Şirk. Çünkü heram Xwedê dîsa afet mişkê. Dixwazin tu şirk bikî. Çünkü tu şirk bikevî dikevî agirê cehenemê de. Musluman gerek hep dîqat bike û wê tewhîda xwe mudafa bike. İnşallah zê me sonê berî vêga. Şirk çi ye? Nero, yek tişkî hemberî Xwedê bike. Me gote sifat ê ku tek Xwedê heq dike, yan emel ê ku yek tek ji bona Xwedê bike, yek ji bona hineke dî bike, ew însan ev şirk kirtiye. Însanê ku şirk bike hem dinyayê de winda kirtiye, hem roja qiyametê jî winda ke. Tamam. Însanê muşrik. Şirk en önemlî dînê İslamê. Hemû peygamber ser vê meselê hatine. Îşev, îro însan tam nizanin şirk dîn e. Şirk dîn e. Weke İslam dîn e, Hristiyanlik dîn e, Yahudî dîn, neno. Dînê Yahudiya ye, dînê Hristiyan e, dînê muşrika jî ye. Şirk dîn e. Însanê vî çaxî nizanin şirk dîn e. Bewlin mesela însan vêga difikire, ya vêga mesela raha xwe bidim yan ser me vê nake ji wî însanê mirî bixwazim. Çima çima yani ez Musliman im hê. Ez bijme la ilahe illallah. Yani ez Musliman im. Nizanin şirk dîn e. Vêga hinek were bêje ez Musliman im. Ama İsa haşa ve kella Xweda ye, kurê Xwedê ye. Hûn ê çi bêjin? Hûn ê bêjin tamam tu jî Musliman î. Asla. Hûn ê bêjin ya tu aqlê xwar tu ne Musliman î. Tu çi qasî bêjî tu Musliman î, tu Hristiyan î yanî tu çîkê Hristiyan e qebûl dikî. Em na Musliman wilo nabêjê. Hristiyan bêjin İsa Xweda ye ama em nabêjin. E însanek vêga were wilo bêjê hûn ê çi bêjin wî? E ev însan Hristiyan e, ne Musliman e, Hristiyan e. Nelo, ne dînê İslamê de ye. Însanê muşrik jî însanê ku şirk bike dikeve dînê şirkê de. Vêga ka mêzin Rabbê me Qur'an de çi dibêje? Rabbê me vêga dînê ku hene saymiş dike. Bêje innellezîne amenu innellezîne amenu wellezîne hadu wessabiîne wennasara welmecuse wellezîne eşreku. Inna Allahe yefsilu beynehum yewmel qiyame. Rabbê me dibêje însanê ku îman dikin, ê mukmîn, ê Yahûdî, ê Sabîn, ê ku stêrika yeqîn dikirtin, ê Mecûsî û ê Hristiyan û wellezîne eşrekû ê ku şirk dikin. Roja qiyametê Rabbê me neqeba ve hemû ka ew ê hukum dê. Rabbê me vê şirkê yani hemû dîna dibêje û per dibêje şirk jî. Şirk eynî ayetê heye. Şirk dîn e. İnsanê Mekke müşrikê berî vega Mekke dînê wan nebû, neno. Dînê wan nebû. Rabbê me Kur'an de çi dibêje? Sure Kafirun de wextê dibêjine peygamberê me were tu pûtê me re îbadet bike em ê Xwedayê te re îbadet bikin. Lekum dînukum weliyye dîn. Dînê we ji we re, dînê min ji min re. Hûn bela xwe min berdin, ez eleqa xwe ez ji eleqê xwe we naynim. Rabbê me vir dibêje dîn. Dînê we ji we re, dînê me me re. E dînê muşrika aslında wir nebû. E dînê çi? Çünkü şirk dîn e. Şirk dîn e. Çilo mesela vêga şirk mesela dînê İslamê nelo erkanê İslamê hene mesela Hristiyan tu bê Hristiyan mecbur tu qebûl ke İsa kurê Xwedê ye tu bê Yahudî mecbur tu vê vê bikê tu bê Hindu kek tu bêjî çêlek Xwedayê min e. Ev hemû dîn de çikî we hene erkanê wan e. Erkanê muşrika jî hene. Şirk jî yani dîn e. İnsanê şirk çi dikin? İnsanê şirk ê ku dikevine dînê şirkê de Xwedê mecbur înamîş bikin. Mecbur Xwedê yeqîn bikin. Rabbê me ayet dibêje wextê dibêje kî erd û ezmana çêkirtiye? Allah. Dibêje kî me daye dinyayê? Ew bêjine Xwedê. Kî ve hemûka çêkirtiye? Allah. Kî ve hemûka yönetmiş dike? Allah. Müşrik eynî ve dibêjin. Eme çi dikin? Ema mesela wextê dua dikirin digotin ew ew ê dua vê qebûl bike em ê çine ji va pûta xwazin ev me nêzîkî Xwedê dikin. İnsanê şev çi dikin? Diçine qebira ev me nêzîkî Xwedê dikin ev qencê Xwedê ne ev duayê va têne qebûl kirtin em ê ji va xwazin. Em Xwedê nikarine bixwazin em ê ji va xwazin. Wilo dibêjin. İnsanê muşrikê berê vêga qarşê insanê dî zehf ehlaqî bûn. Heta cana pê pîrekana dirûniştin. Wextê insan dihatin qurban diqusandin ji bo nawa. Yanî İnsanê xwe deverê dûr dihatin wa meyzandin, ceh dane wa. Yani zehf insanê baş bûn. İnsanê şev çûna eynî ne. Ama çi dikirin digotina ya Rabbî ticaretê de tu tamam em te qebûl dikin hemû deva ama ticaretê de qebûl nakin. İnsanê şev çi dikin? Diçine faiza dajin. Müslüman in. Ama bir zaman çû em ne mekan em çi bikin? Aynı wilo. Ne no. Zamanê berê vêga wextê Darun Nedve parlamentoya muşrika hebû. Diketina wê parlamento da qanûna çêdikirtin. Digotina qanûnê Xwedê em qebûl nakin. Em ê qanûna çi ji bona hemû însana be. Hebû qanûnê Xwedê zaten ji bona hemû kana. Digotin em ê qanûna ji bona xwe çêkin wilo çêtir e. Çunke em mîlletê me çi bêje em ê qanûna weke wa din. Însanê îşev çi dikin? Bijne hakîmiyet kaytsiz şertsiz ê millet e. Mîlletê me çi bixwaze em ê wê nakêdine wa. Çikî wilo heye? Yani çikî wilo heye yani tê qebûlkirtin? Na. Ama digotina Xwedê. Wallahî însanê îşev Ekserê însanê îşev ê ku dibêjine musluman in, halbûkî muşrîk in. Ketine dînê şirkê de. Çima? Çimkî ew Xwedê yeqîn dikin. Dibêje kî erd û azman çêkirtiye. Wextê mêj dikin Xwedayê xwe re mêj dikin. Rojî digirin. Va tişta dikin. Berê vêga muşrika jî hec dikir. Hec dikin. Hemû ka dikin. Tamam. Di vêga bêjî însan e. Wextê tu digotî va însanê muşrik a, ya hûn ser rêya çap in, digotin em ser rêya Îbrahîm in aleyhisselam. Em ser rêya Îbrahîm in. Bavê bavê me ser rêya Îbrahîm bû, ma em ser rêya çap in. Însanê vêga çi dibêjin? Em ser rêya bavê xwe wan a. Ew musluman bûn. Tu vêga çi dibêjî me muşrik in? Eynî gon vêga qiyas bikin însanê muşrikê berî vêga û însanê îro ferq nîne. Ferq hîç nîne. Û însan ya muşrik e Ya mu'mîna. Di do tiştî çênabin. Rabbê me vê qebûl nake. Qelbê însan de ya însan şirk ew ê kê ya dînê îslamê. Însan nikare bêje ez ê vê kim û vê kim. Wilo tişkî nîne. Tu çiqasî bêje tu musluman î tu ne musluman î. Rabbê me îmana te qebûl nake. Tewhîda te xera bûye. Ev nayê qebûlkirtin. Ez tême sonê înşallah şirk Hûn însankê ê ku şirk bike roja qiyametê were cem Xwedê û bêje ya Rebbî ez va tişta nizanîbûm, Rebbê me vê nake qebûl nake. Mazereta şirkê nîne. Şirk asla nayê qebûlkirin. Çimkî sebeba ku hatê dinyayê ser vê şirkê ye. Di dinya û ezmana mezin pê çavê xwe însanê ku bifikirê fitreta însan dibakê tewhîdê. Aslında ev hemû tişt însanê ku heqeten ser fitreta xwe biya fitreta xwe bike va hemû tişta zaten red dike. Va şirka red dike. Ew şirka red dike ew xwe teslîmî tewhîdê ke. Bewlo roja qiyametê mazereta we nîne û bêjin ya Rabbî ez va tişta nizanim. Ew ê Rabbê me bêje min ser vê meselê min te anî zaten dinyayê. Ê tu xwe pê tiştê dî meşgûl dikir. Nayê qebûlkirtin. Însan dibêjine me ey hûn zehf ser diştexilin. Ya hûn çima wilo qebe diştexilin? Ya ma weke we kî wilo dibiştexile? Ma hûn çima wilo dikin? Wellahî billahî em qencîtiya însana dixwazin. Ez nayê me vir ez nabêjim hûn însan hemû dînê îslamê derketine, hûn muşrik in, hûn kafir in, hûn çiqasî mêj bikin, em muslumanê heq in. Wellahî billahî em qencîtiya însana dixwazin. Em tek berî hûn herine roja qiyametê, hûn rabine cem Xwedayê xwe û Rebbê we bêje we hûn muşrik bûn, hûn cennet ji bona we heram e, ez emelê we qebûl nakim, berî ev were pêşiya we û hûn mehf bin, hûn winda bikin, em vê nakê dibêjine we. Wellahî em ê vê dewam jî bêjine we. Hûn qebûl bikin qebûl nekin, em qencîtiya we dixwazin. Wextê em dixwastine qebedayik bikin, em bixwazin însana serdimîş bikin, em ê ne vir rûniştban, em ê çibane deven nedî. Wellahî nêta me ne xerab e. Nêta me em vê tewhîdê û vê şirkê bêjine însana da ev însan agirê cehenemê xilas bin. Em vê nakê dibêjin çimkî em dixwazin Rebbê me pê me razî bê. Em ne qebe ne. Yanî Rebbê me dibêjê te muşrîk, Rebbê me dibêjê necîs, tu necîs î, tu pîs î. Ha ez bêjime te tu qenc î, fêda wî çi cem Rebbê me tu necîs î. Cem Rebbê me tu necîs î. Yanî ez çi bêjime te? Ez karim te re xweşik biştexlim wilo wilo ema roja qiyametê hûn ê winda kin. Bewlo dibêjine me em ser diştexlin belkî ser te. Lakîn wellahî billah em qencîtiya we dixwazin. Wellahî billah em qencîtiya we dixwazin roja qiyametê de hûn winda nekin. İnşallah ev derza me ya sisiya ser şirkê bû. Şirk çi ye û muşrik kî ye? İnşallah ev meseleyê hûn tam fehm bikin, bixine qelbê xwe, ji tewhîda xwe mudafa bikin û xwe şirkê dûr bikin inşallah. Derza ku werin em ê inşallah ser taxût şitexin, vêje taxût çi ne? Ev ê ku rahat bin dirajine va sifata û dibêjine em weke Xwedê ne. Me got vêga şirk îşte ê ku va sifata dine wa însana yan pey wa însana de diçin. Ev muşrik in. Ema taxût weke vêga reîsê dewleta, weke ê demokratî ê ku parlamento de ne, ew hemû taxût in. Wir in, dibêjine belkî ew jî weke Xwedê karine însanê yotmîş bikin. Yanî xwe weke Xwedê hesêb dikin. Sifatê ku Xwedê re dibêjine em jî karin lo bikin. Ha em ê ser va înşallah derza gor em ê ser taxût diştexilin û zanibin em ser delîl diştexilin. Em ne fikrê xwe dibêjin. Yanî fikrê me ne fikrê min e ne fikrê wî ye. Ev hemû ayetê Quran e. Sunneta pêgamberê me û xeberê alimê ehl-i sunne wel cemaat. Niha wextayek şirk bike karê vegerê ser îslam? Tabî em ê vê nake jî bêjin cezakumullahu xêr axê însanê êgo vêga şirk bike êgo şirk kirtibe gelek tobe bike. Însanek çê bê însanek nizanîbû. Mêzin Ömer İbni Xettab jî nebêjine ew ma 20 sala vêga ser vê rê me ma ez çep bûm tişkî wilo nebêjin. Ew kîbra we ew wexê agirê cehnemê Rabbê min vê qebûl nake. O kurê min piçûktir min e ez ê biya wî kim vêga. Ev kurê min dibêje min va derza. Ez mezin im. Wellahî ev kîbra wexê agirê cehnemê. Eynî ev nuqte muşrikê berî vêga qebûl nedikirin. Digotine zarokê me nikane bibine mealmê me. Tişkî wilo hene. Eynî xeber ev Ebû Cehîl digotin. Zarokê min nikane bibine mealmê me. Em meyzinin Ömer İbni Xettab hemû naskinen o. Ömer İbni Xettab berî vêga ne Musliman bû, muşrik bû. Çi bû? Bû Musliman. Muslimantiya wî çilo bû? Weke wî dînê İslamê önderek nîne. Ömer İbni Xettab heta vêga hemû çend vêga zarok hene navê Ömer in. Çima? Muşrik bû ya muşrik bû. Ama çi kir? Negote kibra me ez qebûl nakim ez emrê heta vêga hatime ez vêga çima? Gote la ilahe illallah Muhammedu Resulullah. Bû Musliman çi kir? Tobe kir. Kelîma tewhîd got û gote artık ez ez ê xwe şirkê dûr kim. Çi şirk bê? Çi şirk bê ez ê wê nakê dûr bim. Tewhîd çi bê ez ê xwe wê nakê zam kim. Ömer wilo got. Duruma Ömer meyzinin. İnsanek ê ku tobe bike Rabbê me hem ev hemû tiştê ku girtiye jî mesela vêga insanek çap şirk dikir saetkê ve vêga ev zamanê heta vêga şirk dikir vêga bikeve dînê İslamê de nizanî bikeve dînê İslamê Allahu alem belkî Xwedê emelê wî ê berî vêga ê ku aslında neqeba şirk de bûn belkî bixê emelê xêr kitaba wî de ya xêr de yazkê hûn nizanin bewlo insanek hê wextê hûn vê dinyayê de min negêçin hûn karine tobe bikin. Ez vêga yeqîn dikim zehf insan mesela vêga dibêjine ya heqeten xwe aqrebayê min xalê min amcê min pîrkê min belkî dê bavê min ev û çi vat mesela nizanin xwe ew jî muşrik in. Wallahi emelê ku şirk û bikin şirk mazereta şirkê nîne. Sahabe qarşı dê bavê xwe derdikin gote win muşrik in yani wene dînê İslamê. Sahabe wilo digotin yani em kî ne? Nikar me wilo bêjime dê bavê xwe çünkü Rabbê me vê dibêje. Ya Rabbê me hayata we de mezin e ya dê bavê we ya Rabbê me ya aqrebayê we gerek hûn zanibin. Ya Rabbê me ew pê we razî be ya hûn ê aile xwe pê razî kin. Yani em zaten vê pêxebera xweş dibêjin yani insanek ê ku şirk kirtibe karê tabî tobe bike heta ku tobe bike Rabbê me weke Ömer sahabe çiqa sahabe hebûn muşrik bûn ketine dînê İslamê de ama hizmet ke wilo dane İslamê piştre îbadet ke wilo kirtin insan vêga de wa kitaba de hê navê wa insana dixwîne. Wilo inşallah insanek ê ku va nasîheta ra jî ku fehm kirtibe şirk hayata min de heye bere bêjî eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resuluh bere tobe bike û Xwedê inşallah ya afetmiş bike û ew hemû emelê wî êne qebûl kirin inşallah. Sual hene? Sual nedî hene? Tamam inşallah. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.